Oras marihita sa luhu na poparanyo putta na marsangapi. Di sona unungain na laho mga lusi akka komen na masuk to YouTube na binay. Jala adong dison komen ni amata ima na marguar beni pandiangan. Jala pulukoday lang ma dia makomen ni si beni pandianganon asa niya lusad doho dinggan. Pusuk majolo hamu amang. Oh, gabi. Molo di hati haon, molo adong padiangan mangalak boru Raja Sonang. Salah doi? Oh, gabi. Alus na, salah. Torso din ang. Manang pinopar Raja Sonang mangalak boru padiangan. Salah doi? Oh, molo ruhuk ni para kulaon, salah. Torso din ang. Mana tahu nunga adong bahen na ido suku-suku kusongon itu damang malasa molo salah ahama cocok uhum bahen tu son. Oh, gabi ma. Sudah nani rohan nai salah do si songon yang dah. Alai holanon adorang sohu toruson mangalusi suku-sukun di damangon. Di son di rokod damang molo adong padiangan mangalak burung si Raja Sonang. Manang sebalik na burung si Raja Sonang mangalak padiangan. Songonot do si dohonok kutu damang. Si Raja Sonang yamang margaha. Marga padiangan do opungta manang opukku si Raja Sonang yate. Jadi hunilay di kalimat mo namang alana ho di dokokodo amang margam manang batur-batur mo padiangan. Jala hope dohonok ko sa bilut tu dah. Paturu hodamang atong opungta si Raja Sonangi na marga padiangan. Asa songon na patar. Itu si dohonok tu dah. Unang dohot tu amang mananom marga ni oputta si Raja Sonangi. Benom mo datong opungta si Raja Sonang padiangan. Dan kolak ko padiangan amang daw. Opungta si Raja Sonangi pe marga padiangan damang dah. Jala pinopar nope marga padiangan. Jala nunga arong nau mangyutoni, jala mangulahoni poparanay na marga padiangan. Dang naholak ko amang marga padiangan. Unang dohot to amang, unang dohot tita amang mananom marga ni oputta si Raja Sonang padiangan ni. Ido, patuduh kita oputta si Raja Sonangi marga padiangan ima jolo mangalusi kalimat na sakababay si Raja Sonang inadamang. Baik damang atong batur-baturnya putta si Raja Sonangi marga ni putta si Raja Sonangi marga padiangan. Ido si dohonok kutu damang. Jala di do damang mo sa edisyon molo salah dia hukum na damang. Molo dia salah cocok uhum bahenot tu son. Oh, molo salah cocok bahenon tuson ina. Masuk mo amang neng homa manghukum na mabuat pinaribok nate. Oh, tahiba. Molo songonod do amang kalimat mo, ngapa jago huwa mang? Ngapa jolo ho? Unang di joloy ho opungtay doho nabortay. Salakon naborutta si saroding buru padiangan, terlumo binang oputta Raja Parutala padiangani nasangapi opungta Raja Panuturi opung todii dangolo mamulukko namang madokon hukuman ni poparanay na solo maddihuti pudanek. Yaw nang pajolo ho damang. Pedang marani pa jolo. Salakon oputay, ise opungtay. Na sinuru ni panopay. Dangolo madok songon yamang hukuman no benokku. Manang benok daon. Jay na hurot tu damang. Manat tita amang di permuluno namang dat. Manat. Alana hasil na niula ni akuleon. Majalo ise sugot. Todi. Jala hurot masya tu damang. Boydo warung mas meron. Mabuan akulami manang mabuas si majujami ise. Molo mabuan akulami manang siubemi ise. Si majuja mo. Iro mabuan apa? Jala pe songon iro. Mabuan akulakon manang mabuan siubekon ise. Si majujak ku sendiri. Jala hita pe amang marsi tanggung dosa na bero hita sugot. Jala oputay pirang dipaksahon podanon ikon. Dangadong marata ikon. Alay tutu di saburho podanay marhita ng ro oputay maseliling di Portivion pada tahun 80-an. Isaburhon podanay. Nang di hutan mo doamang gabi, dang di hutan mo terserah. Dang sanggup alana ko amang jolmar kan.
Au pe jolma. Dang sanggup na tinoppai menghukum sama-sama na tinoppa. Dang sanggup ya tong. Kecuali songok kita jolmon di negara on, woi mei. Aturan ni kenegaraan. Anggota ringot tu para kuleo do partodion polung naulion. Jangan. Dang sanggup wamang menghukum mau. Jala au pedang sanggup menghukum bo. Alai itu tu di majuni zaman songonarion. Alani adong akka marhite akka YouTube on. Pinabuam mamuse mengulak kon pude nong salpui pinatarias semua mang marhite partikian nong botarion. Ido si dohonok kutu damang. Dan sanggup pamang da jala au pedang sanggup. Anggo nalaw maben hukuman. Ido si dohonok kutu damang. Salah kon nasinurui dan sanggup. Atong ise apuna saido na sanggup mabain hukuman sugut dung jupang di hari perpuli. Ise panopai songon nero no pukuna sangapi opungta mulai jadi na buluni. Ido na sanggup menghukum na tinopanay sugut. Ido do mamang mulut taringot hukum. Jadi dang sanggup pamang dang sanggup pau maben hukum nasi songoni di Portigo damang dah. Jala adong do pinang komenna bulu ko dinang asa ni alusan komennya matto. Ngai beralus nion jala molo dang salah alasan na imet to ngai beralus ni. Kasi uja komen muse. Oh, jadi dia muse komen na. Do ko dinang. Nah, peduahon mungkin dia lagi berimajinasi akan opungnya. Berimajinasi akan opungnya. Inna. Madokoni selo nang madokonau do. Gimana dah? Marimajinasion marhua do maranganangan do. Maranganangan. Oh. Opungna. Kasi rawa opung. Gabi magabi. Wasa do kuno musongoni po ang maranganangan. Jala audang na maranganangan. Dang na maranganangan isu. Alana poda ni opuki, poda ni na boroki nunga husiratur dipikirakon. Iro dah. Jadi hutariaso ni marhite majuni jangan songonari. Iro no baik damangga. So huanganangat to peyama molo iro sadok na perjuli tu dia do lao aik amang inoput na sangapi. Tuturbuan. Atong dan saya udah tuturuan. Ay daruan ni hutanian belum tentu turuan nyon. Atong tu dia do lawai amang ina tu lomo ni rohana. Itu dah. Alana mulai saya taruh utu tu tuturuan. Ay nasumar pi dulu itak koki lah kopi. Berarti nang saya udah tuturuan lawai tu lomo ni rohana. Jadi na hulok ko tu dah amang. Marsiadu mahita ditikki ngolut taom. Apalagi di partikian nung botarion mabain si lomo no rehani opung tai. Doho na borutay ang dia ro asini rohana manang lomo ni rohana dihita. Itu namang dah. Na nabinain YouTube nabinain no. Dang beri imaginasi daong. Ya alam mo siya itong namaranganangan ay maranganangan ay uhopuk ko na maranganangan ang kopong ni halakan. Manang na arta portibion huangan angaton ay sayaw jus atong daong. Angat to nga man. Jadi torsadena. Nomu se YouTube nam se nang. Gabi. YouTube na komen na dia puluh kode namar dongeng do na tua-tuaon na ulangi do namar dongeng do na tua-tuaon na bah ay hubigi amang ido koko amang margam pediangan sanggu do pe amang madok kosongoniat mardongeng au papatarhon ison partording ni opute satu ga pediangan sa tutoru alai do konomu mamusena mardongeng. Ay dia na sokat dia ngadu mama sokat dia na. Oh haru. Ay nang gawe songon na dungi komen ni damangon dang sesuai tu nabinain. Nah hu pamangmang di utupon tok komenom. Iya. Dang masuk akalmu bain og gawe lari. Ay songon dia na namang suku-suku ni damangon. Sanggu do pe hamang mado namar dongeng. Ho ang ido koko marga padiangan. Tarobo manang silsiyan niyo puto to padiangan na hu beritahu marhita YouTube pon ali do konom mo na mardongeng. Ay so dia ro pikir damang do. Jelas do adam ya. Ingo na budar na. Jala. Jala lamuhingot mo si. Alani hadam na sakka babo namang gabi huingot. Ay mulo dang salah. Aberti hodo habi amang nama komen
Ya ate. Ala mardodi. Ala mardodi ngau, doding nyo putay, mapartording nyo putay, mahudodikon. Kiri. Hubain ulos ihabirak ko songono nate. Iko medal mang habiat. Oh ngawingok bebe. Do ulos ni buru din. Jala idokod damang basay sabirang ulos ina damang. Ulos ni buru. Jala ulos ni buru basay ulos songoni pakeo ni nadamang. Ay songo diro nangin. Berarti habi na paida-ida sisi doho amang di komenot jala mangida-ida sinadongan. Adang masuk yakal emang. Jala au na mardodinyi na di komen nida mengakanong salpui dang na patudu ulos yaw ni portivo dao. Dang na inaw patudu mang. Nahu patudu dia podei. Markite hata dohot markite doding. Ino no patudu dang ulosi no patudu. Jala buasa ulos songoni inna date kini ate. Oh buasa hudok majo welu si majo songon ari maseda. Ah jala sa no nang tusi pareo ni mang. Adong do maneleponi melalui langsung makata itu tusi pareo. Dang sanggup awamang manuhor ulos songon nani tudu ni rohami. Buat mang bisa berom mamang. Alai mulai dokokoro pada hati hai. Adang sumat songoni ulos pakion mangedeo songoni bah. Nom majo pakai ulos nehewon. Ale inada mang pada hati hai anggoi. Mungkira toho marani dokon nida mang isi. Alai mulung ngasol pui pakai wamang nemar doringi paulak dah. Inada mang mungkin paulak hok kudo. Jadi na hurok amang dang daksongo ni ato. Unang ngagabe lari nani komen ni damang. Ido. Jala mo si. Mole bering damang mamusan non nyok kabe. Nyo. Ini mulai ido lambok dodok. Nyon. Tali di gitaron. Aw do gitar do memang kupake merdoding taring otopung tai. Ay basa tali palasti indang damang bandon. Akhirnya marah pala memang na tua. Jala mo lebih ko mo siya mangan nun. Karijok ko si gano pari. Ay merjual-jual bulong nila yaw damang tukubunan. Merjual kangkung bayam. Jala mo jar-jar sepeda daw tukubunan. Ala tau kumahita pa jupay si. Ibering damang ka. Ay wado namar padiangat TVI namar pudi. Habi ola majual-jual kangkung dumar sepeda ron. Bagulala turbalik kanan na mahon na namang dah. Alay molo hunilay siya komen-komen niya kada mangon. Suku-sukun nida mangon. Sigura muga sa doray portibyo na te. Banma. Say sawuk mana ni lomo ni rohami amangda. Sila muhugodang na magusam mo di portibyo na te. Asa sobu roham na manguli. Ima si dohonok kutu damang. Jadi omma terakhir hualusi komen nida amang. Alana dang beralasan. Alana. Komen ni damangi mabello siyan na hubay niya pong dang berkaitan siyan na hupaboy suku-suku ni damang marlarian jadi mula sohalu sihad da ba kurang dang puas sila la damang dangi saya rapingit cuti ba jay hudok ko tu damang sala na sa ulat nari molo komen na hubay ron amang beni padiangan YouTube na hubay ron amang da tanggung jawab daw di so naman. Siyan asa tu jet, tanggung jawab daw amang. Dang kolan din natunin na amang da. Alayom mahuelusi na mako. Terakhir. Terakhir huelusi komen mo ate. Alana namang gugay do komen na. Lari siyan jalur komen mo amang. Dang mak-komen po na dukarida amang. Jadi masih dohonok ko to damang. Oras ma di damang ate. Gabi.